Ni namna ikao ngamonao ze image mwaziparisa ye makati yanu, ngaridjihundrao harumwa le daho linu, o Nyambene FM, nane chaîne yahatru mwidjuwao 5 sur 5 yo mdjini Fumbuni Ngomi, nane wananyasi wa ORTC, romba Mwenyezi Mungu ka ngaridjo ka pvadzima ndasi nao. Apvo nge ngamonao ze image mzionao ye makati yanu, image ikao ngaridjo monisani, esha tsongesa leo, ramnikani ze image zinu, mana ngarihundrao image zaho wana wa Mbadjini, nane wadjomba hao wa Mbadjini, nana madhwamana wa Mbadjini, ikao ngamwaonao pvanu. Windji wa maelezo, ngamdjo udunga harumwa ze discours zidjao. Ama ye makati yanu handani, ngaridjo monisani ye mtukufu wa ikao ndo mumonao, Zikwazo Mansour, mzalihani harumwa o mdji wa Dembeni, ikao ngaridjo kaya we conseiller à la présidence. Ama hudja pvanu leo, kadjaka udja ho he hazi yahahe ramnikaniyo, sha kaudja pvanu, hasibabu ndo mkontsi udjoka ufanyishiha pvanu uhusu o wana wa Mbadjini, mkontsi ikao wa Mbadjini, watsanganya randzi de Domba, ne Itsahidi, ne Ngongwe, nane Pimba, yaani de Mbadjini kamili. Hama ra pvili, ngarionao ye mwananyasi Abu, ikao ngamumdjuwa ukaya we artiste mashuhur, mremadji ala, mzalihani harumwa o mdji wa Dembeni. Hadja pvanu leo, harumwa o mkontsi unu, apvo nge apvo ngamdjo udjuwa zindji, mdjo uzishiya na zindji mdjo uziona. Ngaridjo uhundra mze wahatru Djalimu. Mumdjuwao makati mendji, nyi mwona harumwa marengwe mendji, ra marengwe ya mila, ra marengwe ya utamaduni, ikao we mzalihani harumwa o mdji wa Mlali, harumwa e Mbadjini, ye shababi, mongoni mwe mashababi wa Mbadjini, ikao wo handza e maendeleo usoni yahe Mbadjini. Ngaridjo monisani e mwananyasi Morado, we mzalihani harumwa o mdji wa Pidjani harumwa e Domba, ikao nyi mwona harumwa turbine zindji, hasibabu ndo uvandzi wa shikomori. Ngaridjo rudi tsena rimoniseni e mwananyasi Halifa Karan, we mzalihani harumwa o mdji wa Balamadji la Domba, ama ngamumdjuwao ukaya we mremadji mashuhur wahe zana zaho utamaduni wa shikomori. Ngafikiri kwa wendji wahanyu ye makati yanu ngamdjo udjibiwa, na nde surwa ramonisani, nde surwa yahe mwana hanyu, ikao wendji wahanyu nyi umwishiya, na nde mwana hanyu Petit Nadham, ikao harenge soko harumwa marengwe mendji, hasibabu nde le djimbo la shikomori. Ngaridjo monisani ye makati yanu mziki wangu Sedo, ikao we mzalihani harumwa o mdji wa Balamadji la Domba, we nde mkalimani wahe le kungumanyo linu, hata mdjoka hudja mwishiye ze discours mbali na mbali zidjo tekeleziwa pvanu. Ngaridjo rudi tsena rimoniseni ye mwanamshe wahatru La Voix d'Or, Bibi Hasanati, ikao we mzalihani harumwa o mdji wa Dima harumwa e Mbadjini, ngaridjo ka we chanteur, we chanteuse, samahani, mashuhur, ikao mumwono harumwa marengwe mendji, windji wa maelezo ngamdjo yadunga harumwa o mkontsi wahatru unu. Ngaridjo rudi tsena rimoniseni ye mwanamshe wahatru wa baraka, na ndo i La Voix d'Or, Bibi Hadidja. Hadidja, we mzalihani harumwa o mdji wa Ntsini mwa Shongo harumwa e Mbadjini, ye mongoni mwa wandru ikao ngwadjihundrao harumwa le tengwe linu leo. Ngaridjo hundre mtukufu, ikao ngamumdjuwao, na zuki watru Shinwa, ikao ngaridjo kaya we mongoni mwe mawatwaniya wa Mbadjini, mana we nde mndru mongoni mwa wandru ikao wahimisa o msomo harumwa e Mbadjini, wajadidisha ye hifadhwi harumwa e Mbadjini, ama ye makati yanu haenshi mbapvi harumwa e la mairie, ye makati yanu hadja pvanu leo ili yadje yake harumwa le kungumanyo linu, yake mongoni mwa wandru ikao ngwadjo ukaza gao djema harumwa o mdji wa Mbadjini, ye mzalihani harumwa o mdji wa Mlali, harumwa e Mbadjini. Ngaridjo hundre mwananyasi Mbaba Mmadi, batteur mashuhur wahe le shama la Amingako, ikao harenge soko harumwa mikabala mindji, leo ngasi pvanu ndasi naye, ngamdjo mwona, ye mongoni mwa ye mashababi mawatwaniya wahe ye Mbadjini. Ngarihundrao ye mwananyasi Abdallah Shibun, ikao we mzalihani harumwa o mdji wa Inane, ngaridjuwa Abdallah Shibun kaya marengo mendji simuhundra, randzi marengo ya sport, randzi marengo ya utamaduni, simuhundra pvo hari, ye mongoni mwa wandru ikao wahandzo msomo hakuu, hahundru bahati leo, nge mongoni mwa wandru ikao wabaki harumwa le kungumanyo linu, ngamdjo isha windji wa maelezo. Ngaridjo monisani ye image yahe mwananyasi Abdallah, ikao we mzalihani harumwa o mdji wa Balamadji la Domba, we mongoni mwa wandru ikao wakaza shonde manyu harumwa le kungumanyo linu, ili le kungumanyo linu lende dju. Yapvo ngaridjo rudi redjeyi, idje rimoniseni she hitswa shahe le kungumanyo linu. Na nde mwananyasi fundi watru Galaba, wo karina ushinda rimnike swifa bo wa Komori, ngamdjuwao ze swifa za Galaba, ngamdjuwao ze twabia zahahe, na ne mila yahahe, na ne marengo yahahe, na no ustaarabu wahahe. Inde yakantsongesa ya ukaya leo, wana wa Mbadjini, kapvatsi zidjo enda usoni, hau zidjo udja dingoni, pvwatsina uka fundi watru Galaba nge pvanu, harumwa ndrongoo hama nde zinu za utamaduni. Ngarishukuriao, uyakaya fundi watru ngena mmo, ngasi pvanu ndasi naye. Leo, ngapvo kazo bwela gao, bwela saya harumwa ndrongoo za utamaduni, fundi watru Galaba, nge pvo hari, ngarombo Mwenyezi Mungu, eka hashindi, yarinike discours, baanda yahe mkalimani watru, bwana Sedo. Ngariona we mtukufu woyi. Ngarudjo kaya we ika urenga jeep privé principal, yende yamrenge o mahalani ka ndo yaliwo, ili yadje yake miwani wahe le tengwe linu laho umoja wa Mbadjini, weyi mwana Mbadjini wa Shidembeni, harumwa Mbadjini, ama riono kaya inde miwani yahatru, bo wana wa Mbadjini, ika wajibu, ama le dzina lindanganya mbapvi? Maître Alpha. Arfa. Arfa. Maître Arfa, ngamdjuwao ukaya, ngamwishiyao le dzina ilo Maître Arfa, yapvo ngamdjuwao ezilo moni wahe mwananyasi woyi. Apvo nge wende mdru ikao, udjoka uribaliya, hayini mbapvi hanu ridjoka henda, ngariombo Mwenyezi Mungu yake miwani yahatru. Zindji, harumwa maelezo bo watukufu, ngarudjoka yanga pvo duka discours mbili, hau ndraru, ama handani ngarishukuriyao, weyakaya mstahamiliya, ama ngarudjo monisani ka omkontsi unu, unu mkontsi waho wana wa Mbadjini, hawontsi piya. Ngarudjo tsaha samaha, mana ye makati yanu. Ngarudjo nke mwananyasi Sedo, mkalimani wahe le tengwe linu, yadje yarinike ezahahe fikra, ngedje rinike monsieur conseiller, ili yarenge o dhwamana wahe mze wahatru wahe le tengwe la Mbadjini, yapvo ngarudjo unika discours ya raru, o mwanamshe watru mdzima yashukuriye, bo ndrongoo hama ndezi nzaparihana, ye mze bwana Galaba, fundi watru, nde udjo towa ifatiha, ili yahashirishe wa Komori, opvahanu riliyo, osiku wa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wahe masiwa, no wananyasi waliona wapvaha, wadjoka uliona wakati ujao. Ujimlifu waho, wahe le bavu la Mbadjini, no wazee wahatru wa Mbadjini, no wazee wahatru wa Mbadjini, no madhwamana wa Mbadjini, ro wa siasa, ro wa dini. Assalamu alaikum warahmatullahi, hamna raha ya pvili. Hawonesa bahati ndjema, ikao ngarishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarinike fursa inu, haukana ngapvo ikao wananyasi, ikao wadjo handza, ikao waenshi harumwa mikontsi inu. Sha wa ima hu Mwenyezi Mungu hadja wanike taufiki, sha Mwenyezi Mungu haritsaua, bainge kamtsuona kungumanyo la wandru wendji pvanu, sha wa ima hu, alhamdulillah, shukran min fadlillahi, pvanu wananyasi ngasi pvanu wendji, ngapvo wahudhuriha heze mashuhuli leo ngamdjoka na leo siku ya dimanche. Apvenge pvona mirongozi wendji, sha alhamdulillah, walillahi alhamdu. Le tengwe, wendji wadja, wendji wadja. Apvenge hau shukuriya Allah subhanahu wa ta'ala yarinike ye bahati ya lulu yinu, sibahi, wa usoni mwa wazee wahatru, ikao washindi wahundra bahati, wadjitekeleza pvanu, ngaripveshelea Mngu na marahaba nao, ngaripveshelea Mngu marahaba nao, haukana pvanu mndru djo parwa, ike kadja. Sha walhamdulillahi, warantsi ze ijtihada za kihao, za kimaesha, za kifamiyi, za kimidji, heze dhwamana Mwenyezi Mungu hawariha, waono ukana aula, haukana leo inu ridje kentsi pvadzima, no wananyasi, wana hatru, wa Mbadjini. Yapvenge, hama nde heli zaoneswa pvanu ni monsieur journaliste, me DJ Tony. Omkontsi unu, unu tsi mkontsi wa mirongozi mindji, sha unu ndo mkontsi wa utamaduni. Wahe masiwa kamili, haukana utamaduni, yapvo ikaramba utamaduni nde masiwa. Sha wa ima hu, ndo ukana amba ka min baladina hadha khaswa. Riono aula, kwesi ukana ridjusa ile bavu la hatru. Bavu la hatru nde Mbadjini. Mbadjini ikao ibali ya mabakiya mendji, ngamwadjuwao haka haina bakiya yapvo, haina bavu yapvo, alhamdulillahi, lo kuhane mwananyido. Rangu Domba, rangu Itsahidi, rangu Nguongwe, rangu Pimba. Riono aula, yoyo yandisa rangu ngoni ya Domba, hata idje ihondre Makorani. alhamdulillah. Bismillah, mashallah, karitsudjira madzitso, sha alhamdulillah, ngaridjo subuti rambe kana si ndeki na usi waze. Apvenge liono aula haukana leo inu, mwana Mngazidja, tsi bahi ya pvo hamba djini, rihuishe. Rihuishe yala maendeleo ya raya djuha, raya ona ni mafundi watru, ikao ndo wadjuha na maendeleo ya ki musique, culture ya hatru. Donc, riono aula haukana leo inu tsena, nge ani, ye opportunité inu, inu opportunité ikao kedjapvwa wanadamu ikao, ani wahutadjia, hau washukuria, ye neema Mnyezi Mungu awanika, haukana leo inu rihutadjia, ngapvo wahutadjia, watsukana mikontsi, bainge ya kimdji, sha Mnyezi Mungu kadjawanika taufiki. Ngamdjo redjei mbapvi ho rakaya, omunano unu, au ye fikira inu, ibaliwa ni wananyasi ikao, waka pvanu, Mnyezi Mungu ngudjo warehemu. Ye fikira inu yandisa rangu aux années 80, na mwesheleo tsika mna mwana mtiti, sha alhamdulillah, mimi tsika udungwe makulu mafundi watru wanu, haina pvapvanu pvaka udiha mna kokwa, sanso doshitani, mwadunga. Ye fikira zinu wakauziona kana aula, hokana leo inu mwana Mbadjini, yadjuwe, ye mwana Mbadjini hama ndaye, wake pvatsi, wakena mkontsi mdzima. Kwa sababu ndeze nsafu zinu. Donc, sha Mnyezi Mungu kadjawanika taufiki, sha ngapvo ikao, waonesa ukana eka kamdjashinda mwaonesa mwatsanganyiha pvadzima, mwaka pvadzima. Rimrihani ye dhima haina ndrongoo idjo kaya, ndedjo parihaniha, ndrongoo mbi idjo parihaniha, harimwa ye mabavu yanu. Apvenge riono aula si wana hanyu, ukana leo inu ridje rihuishe ila mwendo wa hatru, nando le djimbo la Komoro, rihuishe. Tsi bahi, le djimbo la Komoro ilo kadjabala twarabu bahi, sha libali ya haina nao, ya goma. Halafu wo mkontsi watru, ari ukaza ndele goma, goma la Mbadjini. Ni ndele goma la Mbadjini, yapvo haina ngoma myontsi pia, miralwa, ni mverseo. Apvenge, rionesa tsena ha mara ya pvili tsena ukana eni abaya ho mwana no unu, rishinde reshelee mwananyasi, haini mwananyasi udjo hundrwa ni ndrongo pvanu, eni udjo hundrwa ni ndjema, nana za saya. Ba izo zontsi pia zila wana Mnyezi Mungu, sha rike na mahaba ya ukana ridjushilie mwananyasi ridjusho ka. Riono aula hokana leo inu, marengwe hama nda yanu, hau trengwe hama nda linu. Rishinde ridjulane ukana mwanadamu heri na heri na shari. Unono na uwade. Leo inu ridjifikiria ukana omkontsi wahatru unu. Sha ridji ze programme, harumwa ze programme razipanga zontsi pia, sha ridja mutuelle de santé, ike uhari. Apvenge, hokana ke kanishindi nenda usoni haku, haku, ha makalima mendji, ho wakati. Na rawitsa pvanu, na utsaha samaha, ho wananyasi. Ho wananyasi, miongoni mwa fundi watru Garabwa. Here tari raifanya. Hokana leo inu, monsieur le conseiller, atrende pvanu, ende atrende pvanu, harumwa monano, ha nyandzo za ho wanahe, ha nyandzo ahele bavu, ha mahaba, ya hatru sontsi pia, ya ukana leo inu, haina mwana Mbadjini udjo weha, ya hundre dhwamana, ya mnyongo, ya mdjusa. Alhamdulillah, ngashukuriyao, haukana monsieur le conseiller, kadja riransi, nano wasaya, Mnyezi Mungu ngudjo wadjaza heri. Apvenge marahaba, mwinyi maziada Mnyezi Mungu sha tsi ndasi. Sha ndo ukana rionese, ukana eza rehantsi pvanu. Eza rehantsi pvanu, muhimu ya hatru, ndo mwendeleo usoni. Ndo mwendeleo usoni wahe culture ya hatru ya kingazidja, na ndo huisha le djimbo la Komori. Le djimbo la Komori, ilo libali ya hezi na zontsi pia, rangu igoma sha djio, ra sambe, ra wadaha, ra twarabu, ra haina na yontsi pia, itsoka yontsi pia ya miziki. Apvenge riono aula, wanadamu wa Mbadjini, hau wana Mbadjini, tsi nda wanu bahi. Ngarihutadjiyao. Haina mwanadamu Mbadjini, ikao yena hamu. Yena hamu. Nele bavu lahahe, ridje rike pvadzima. Ridje rike pvadzima, ridjuse Mbadjini hatru, hau éviter. Hau éviter, hauka ngamwonao ezidjiri zinu, hauka ngaleo ene mabavu nge mngamanao, hasibabu ndeze activités zinu. Na pvanu ze activités zinu, ra mpira, ra muziki, zinu ndezitsanganyao wanadamu, no ili pvadoka mahaba. Apvenge sisi rono aula, baada kasi wandru wahe domaine inu, ukale wa inu rishinde rihundre mahaba na nyandzo, ritsanganye wananyasi, rike pvadzima. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, rishe discours yahe mkalimani wahatru bwana Sedo, ikao ngaridjo kaya wende mkalimani wahe shama sha Mbadjini. Shama ikao wabaki wahuishe utamaduni wa shikomori uhusu le goma. Baanda risha ze discours zahahe, Ngarudjo ka, kama laada, sha ritsanganya pvanu leo, lo hudja, le shama la Mbadjini, wadje waonese Komori, ya ukaya randzi lo usiku wa leo, wasa wakazwa mwela saya, laho mhuisho o utamaduni wa shikomori, uhusu le goma. Izo ngamdjo izishiya discours zindji, apvo nge hunu watukufu, ngarudjo unika e mwanamshe hatru, Bibi Hasanat, mumdjuwao ukaya mzalihane harumwa o mdji wa Dima harumwa e Mbadjini, yaonese ze fikira zahahe, uliho ndo mtsanganyiho waho wana wa Mbadjini harumwa fikira ama ndazini. Na hunu mwanamshe hatru, Bibi Hasanati, ngawena omrongoo. Assalamu alaikum, djambo djitukufu. Assalamu alaikum, wanaume hangu, wadjomba hangu, ne mabani hangu, no ndroma hangu, zidjanikizo pia, mfikiri ndroma hangu. Ntsina zindji za hwamba, parce que mina furaha hakuswa. Ntsina zindji za hwamba, mana za hwamba, sa zambwa. Ziprezantewa ne mkalimani wahatru, sha ndo urenga le funvu la umbeshelani marahaba, randzi le makonseye wahatru, randzi le mameri wahatru, ne le bavu lahe Mbadjini kamili, na hushukuria wanaume hatru, wadjusa ze ngayo zahao, wahuritsaha, waripvehe pvo trengweni. Mana rikana hamu yahe Mbadjini yahatru, uka si bavu kuu, sina matechnicien wendji, eze djambo zontsi pia no rika hambwani. Apvo nge ntsina zindji za hamba, tsena uka ngamshukuriyoni, nyi wanaume hatru, ngamshukuriyoni tsena, ngaridjo rudi rimshukuriyeni, he valeur mwarinika, ne utukufu mwarinika, na huomba Mwenyezi Mungu, rende usoni, insha Allah, rikena victoire harumwa Ngazidja, insha Allah. Watukufu wa dunia mridungao hunu masiwani, harumwa mkontsi wa leo, risha rishiliya ye discours yahe mwanamshe hatru Bibi Hasanati. Ngarudjo raraza mbapvi ze micro, mana ngamdjuo ukaya ye Mbadjini yo nyindji, ye Mbadjini ndo mdzadze wahe Komori. Apvo ngamdjuo ukaya, ba ikao ngapvo mabavu yalo na ustaarabu mwindji na daraja zindji, sha ngarudjo ukaya ye mdzadze wahe Ngazidja ye Mbadjini. Hunu ngarudjo ukaya ye Mbadjini, yo bavu ikao ngiyo na madhwamana, apvo nge ngarudjo hwenda raunike ze micro adjoint préfet, yarihashirishe mbapvi, uliho ndo mkontsi wa leo, baada owana wa Mbadjini ngwaona mkontsi hama nda unu, wa utiya ndziani barnamaji ya wadzima, apvo nge ngarudjo ukaya ye bavu inu yahe daula, hau rambe ntsi inu yahe daula, na we Mbadjini, ye préfet, wo nde mdzadze wahe Mbadjini. Apvo nge adjoint préfet makati yanu, nguriniko zahe fikira, uliho nde zaparihana ye makati yanu. Mbadjini. Wa imma ngamdjuo ukaya unu ndo mwando waho mkontsi unu. Yapvo, ye mdru, ye mapréfet walalikiwa, ne mamaire, ba hata ma chef du village. Apvo nge, eke ngapvo préfet, ngapvo ne adjoint wahahe, eke préfet ngena udziro wa hudja ya ukaya udhuri, apvo ye adjoint ya urenga ze dhwamana zahahe. Apvo nge tsidja pvanu, ndje nirenge ze dhwamana zahe daula. Ya ukaya, ndrongoo ndjema, idjo ka wendeleya harumwa ye bavu. Ngami yapvo nganiiono, nganikubali, ngamdjo djibiwa ha ukaya yo nde ila émergence ivumbulwao. Le goma la Komori, wanu wamba ukaya ndo utamaduni, wazamba ondro. Zambwa ndro pvanu kayo tsi twarabu. Unu ndo ujimlifu wahe culture. Yapvo haina unanya wadisao owenshi duniani hata woufa. Wandru wanu waonesa ukaya ngailadhimu waenshi harumwa ze ndrongoo izo. Baada waripara, warambiya ye ndrongoo iyo, ngamdjo udja uasiste, mwishiliye izo ridjo kahamba. Eke rende kinyume ne daula, hawo wanantsi waenshi harumwa shisiwa shinu, ngamdjo udja uriziya, mrambiye ukaya upande uwo kotsi maswila. Ika muhimu riwaswili harumwa wana wanu, ridje riwaishiliye, ba eke ya ukaya ze ndrongoo zo ndjema za maendeleo yalo na maana, Iyo hata sisi ngaridjo wadere. Apvo nge watukufu kwezi, mrishiliyao. Na mrishiliye ha fasiri ya humoni hatru rafikiri. Kapvadjabaliwa qualité ya ndrongoo isondo mwenshi wahe ezisiwa zahatru hususwan nda unu Mbadjini. O mwenshi ndo. Apvo nge ntsina discours ya upvandza usa. Ngapvo wadjo udjishangaza, o wandru wala. Ngaridjo kaudja pvahanu ngamdjo uwaona. Haini zidjo kaudjiri ndjema, ngwambo Mnyezi Mungu. Wandru piya ini mndru yadjibiwe, andza bondo, ndjema. Zahusu harumwa ye Mbadjini yahatru inu. Nano pvondze ba ishwariro ya hata Marekani. Eke mndru hadjibiwa no wandru wanu, nguwatsaho, yeheli relewa, ngwao tayari. Ha ndrongoo ndjema, itsokao zontsi. Tsi mpaka ndele twarabu walotshe. Sha nda haini ndrongoo ndjema, ili idjo wensha harumwa e dunia, ngwao tayari. Warehanya za mbwandro. Emidji inu piya, yahe Mbadjini, wasa wadere. Owadja pvanu, wakale 2000 usiku ndziro, na pvo ngapvo watamano tabulo walo pvanu. Wadja pvanu ili waishiliye, warohe wende watrangaze, hata wo usiku. Wadjoka undjia bangweni, waonese dunia kamili. Wo ndo wakati wandru wadjo urambuwa piya piya, ya waka urila uzapvaha, wakaudja wakentsi wo mshindzi ngwadisa urangu leo. Yapvo kwadjadjo djuwa, wadjuse magari ya harumwa emidji yahatru, raha wedja kantsi o wapangisha o mpangisho hawo. Halafu mpango unu, kabula raha redjandisa, riwauzisa ze dhwamana zahao, ne zahatru ya ukaya. Ye unu mpango hindri, wakauronisa piya, ngeri wabuliye, rindjiye harumwa ze média. Sha ke wandru wenda na kinyume, nahe daula, ne ntsi, ne namna rienshio, ridjoka udjuwa riwaziye, wanga sina furswa ya uwaziya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji wangalizi watukufu, ndo mwambiyani ukaya haina mndru djokaya makati yanu ngudjihundro harumwa udo, yastahamiliye mana ngarudjokaya eka ze discours zihisa, ngarudjoka umnikani le djimbo lahatru, la uonesa omkontsi wahatru waho usiku wa leo. Emakati yanu ngarudjo upveha ze antenne zahatru, hosoni mwa mtukufu Nana Zuki watru Mansour, ikao ngarudjo kaya we conseiller à la présidence. Ama kadjaka udja pvanu hasibabu ndrongoo zahe daula, no tsi zindru shina, sha ka udja pvanu haukaya ye mwana Mbadjini, ili rishiliye furaha ikao ndo yalo nayo, uliho daula mkontsi wa leo, yutsokao mkontsi ikao kodja kantsi hakaya baya lidjiri mdjini, sha wandru wakantsi haufikiri ndrongoo ndjema. Monsieur le conseiller, ngawe naye discours. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwezi, bwana adjoint préfet wa ili bavu, mwanama komanda, kawe ikaini ndrege kontsi pvanu, lazimu ujuzi wayo, wanama ma chanteur, nana ma chanteuse ikao ze voix zahanyu zo muhimu harumwa wo mwenshi wahatru wa kitamaduni, watukufu waheze tsanamsa nne zahe Mbadjini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ngamumbesheleni marahaba. Marahaba ikao nidjiliya ho biro hangu. Monisa ye fikira nkuu yinu. Ikao ye fikira yinu ndo uhisha le djimbo la Kikomoro, ili wo utamaduni wahatru ushinde wende dju harumwa Mbadjini. Tsimkubaliani ukana ngamdjo djani ke mengoni mwa wandru wadjo ukaza le gawo la mwando, mana leo ngarilikazao, ili wo Wakomoro walio harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, rangu makisimbeli wa siasa, haize janibu zontsi. Mana shinshama, ikao ngisho harumwa daraja ya apolitique. Shele wanadamu watsudjo tafsiri nayi, eka ngamdjundro pvanu ndami ne mwanama préfet na galabwa na wao, sisi wandru mawatwaniya wahe miziki. Baike maulu ngamdjo uri hundro msirini re tafsiri, sha ngaridjibiwao na ndjema hama ndazini. Emana wo Wakomori, enamna ra tafsiri za ndrongoo zinu hata ndjo ndo udjaye makswada hazo, ukana mengoni mwa hele djuzo rihuzao pvondze. Kartsuza lava, kartsuza gashi, kartsuza fedha, sha nde amani. Donc, yapvo eka leo rihundru mashababi hama ndanyi, na mashababa hama ndanyi, mwapanga mtsanganyiho Kimbadjini, ili mke pvwadzima yo handani nde amani. Mana ntsuona mwana Mbandamadji, yaroha Bandamadji, yadja pvanu, yaroha Ungoni, yaroha Pidjani, hata ntsini mwa Shongo na Makorani. Yaani harumwa emidji 44 yahatru, mlona e association yahanyu inu, e mashanteurs wahuu, eka wende pvahanu wo utrendeya milliards za milliards za wanadamu wende womwona. Yapvo eka ze fikira mbili izo rizitrandziani, ndo uhisha le djimbo la Komori harumwa Mbadjini, nde amani yahe Mbadjini, ntsuona mdzima harumwa emasampanga wa Mbadjini, hau mwana Mbadjini, hau bayi kendele pahala Mbadjini lidjo umbe mana. Eka ze fikira izo mzitrandziani. Yapvo kamtsina janibu ya kulweri, ntsodjo wapara mwawambiye fikira hanyu inu. Reka ye mundru, reka ye mkulu. Mana inu fikira itsanganyo wa Komori. Inu fikira itsanganyo Mbadjini, harumwa ye amani yahe Mbadjini, harumwa utamaduni wa Mbadjini. Yapvo eka nde ze fikira izo mi ngamdjo kitolea uka ngami ambassadeur wa. Hayini mahala nikao, ndo wadjibu ritrangaze ze fikira za Mbadjini, hususu harumwa utamaduni wa Kimbadjini, ne amani ya Kimbadjini, ha hurambali fikira itsoka yontsi ya ukawaida mi wo itsi ndami. She fikira ndizo zo mbili, si ndrulo pvanu ngasi haku rike ma ambassadeur wa hanyu. Hayini mahala za lazima. Yo ya handani. Ya pvili, Wakomori wana wanu harumwa fikira hawo baanda ndele djimbo, sha ngwadjo wamba ngwambao solidarité. Yo mengoni mwa heze point mbili, ikao ngwaulizwa. Nda inu yambwao mutualité yahe ma musiciens wa Mbadjini. Yapvo ngariparao hayini dhwamana Mbadjini. Reka nge harumwa sirikali. Reka ngu opposé sirikali. Yasaidiye solidarité. Mana solidarité, unu ndo mkaondro wahe mwana Mbadjini. Hasuswa harumwa unu unu. Mana parmi ne ze point zilio harumwa ze sharia zahawo, bandi ya ndo uhuisha le djimbo la Kikomori. Sha tsena wayeshelea ze famille zahawo o wakati wadjoka wawali. Yo point nkuu muhimu. Ikao ngamina yakini ya ukana hayini mze Mbadjini, reka nge harumwa dhwamana, reka katsi harumwa dhwamana, lazimu mumreme mlango mana ngudjo mbuliani, ili ye mwana Mbadjini. Mana nyi wandru mwalola, mwalolwa. Apvo nganyi wana. Donc, yapvo, mrisaidia. Surtout na sindru harumwa ze dhwamana za sirikali. Parce que kamdja mfanya mpango hama ndau, ile amani yahe Mbadjini ikentsi hama nda ili ilio. Yapvo eka Mbadjini ngiyo harumwa amani, yapvo daula ngiyo harumwa amani. Ili le djimbo la twaifa likaye, maudu rihundre mwana Mbadjini, hau shama sha Mbadjini, shi participe harumwa ze foire internationale za hele djimbo pvondze. Yapvo ngamwaumbise mwana mshe watru Samba, harumwa Mbadjini. Mana wo nde ulio ahaku hapvaha. Yapvo ngamwaumbise wananyasi wa Mbadjini ikao, eze tomlo nizo, nizo walo nizo. She barnamaji yaka kamdjaka pvwadzima. Donc, yapvo, e fikira yinu, inu fikira ikao, ntsuona mndru. Eka kweli ngwandzo e Mbadjini, ngwandzo e Komori, udjo irema. Fikira ya amani, fikira ya utamaduni, fikira yahe mutualité yahe ntsi yahanyu. Yahanyu nyinyi, ili mkane mutualité. Mi fikira ndjo mnikani harumwa ze recommandation, ndo ukana lazimu e statut mwiste. Mana e statut ya association yo apolitique. Yapvo le tengo la Mbadjini ngalidjo ukantsi ye mabaro ya Mbadjini. Rawa hezi, rawa hezi. Mana e statut yahanyu yo apolitique. Mana wandru watsona apolitique, wao ma parti politique. Inda mi nilo na parti politique. Sha eka wamba wo association, yapvo association yo nge couvert, ani ngiyo na couverture yahe sharia sha Kikomori, sha ukana wao kwatsina fursa ya ufanya siasa. Ketsukuwa na shama wo kwafanya siasa. Sho wakati watwaliyao zila fikira za shama, wo udistingue ndrongoo za siasa. O wakati waparao wanadamu wontsi wahe ntsi, wo udistingue ndrongoo za siasa. Wo upara hayini mndru ikao, ngena volonté, ani ngena volonté ya nvuu, ya ankili, ya mali yadja saidiya. Mana mazama mendji wana ma Mbadjini, yaparihana makati ya mwiso yanu. Sha kayadja shinda yende usoni. Wangudjisa pourquoi? Na wo Wambadjini hama ndanyi. Walona furswa ya kistaarabu hama ndanyi. Sha wo mwisoni pvo hari, wadja wadanganyiwa ze fikira. Pvo hari wadanganyiwa ukana, wakahandza baanda mbinde ulo pvanu, sha ni mswalitisheni ukana mdje harumwa janibu liyo, tsi djao. Hau wola pvo yalo pvanu, ya mswalitisheni kana mwende harumwa fulani, no, no. Shinu shama, e ahadathi yahasho, ndo utamaduni wa Kikomori, ili le djimbo la Kikomori likane mwana Mbadjini, yaliheze hunu Komori, yaliheze pvondze mwe Komori. E ya pvili, hama nde namna nilewa, ukana wana wa Komori, he amani yahe Mbadjini, ngwatsanganyihao. Ili ye amani yahe Mbadjini iparihane, ihale dara, ili ye développement yahe Mbadjini. Rangu ya culture, rangu ya économie, rangu ya dima iparihane. Mana eka kapvatsi amani, ze développement kazina udja uka. E ya raru ndiyo, ngamumféliciteni, ukana ye mutuelle ngiyo muhimu. Mana pvanu leo ngasi pvanu, djukiri pvanu ngasi wawade sontsi piya. Sha eka ili mdzima ndaye, ngena ye cahier de mutualité. Hasibabu ni association Ngoma ya Mbadjini. Iyo pankuu mwaikaza, iyo maendeleo mahuu mwayakaza, parce que maudu ye tarehi ngedjo umukumuni, sha ngedjo bukoni kindjema. Amono no kaza apvo, uka nimbesheleni merahaba, nimwambiye wandru warangaliyao, parce que ngwadjuwa ukana, mi hurenga mafungu mendji harumwa ndrongoo za siasa, watsidjo dhwani ukana pvala, ulo pvala, ula fulani. Mi ngami pvanu, uka mi mwana Mbadjini, ngami pvanu, mi mhandza zindjema za Mbadjini, hamba nde hini préfet yazamba, sous-préfet, ngasi pvanu, uka si wandze zindjema za Mbadjini, yapvo ridjo omba ukana wananyasi, ika uka tsi kinyu ngasi fikira, ika ungizo différent na zinao, wadjo msaidiyeni. Wamsaidiyeni, hama nde ni msaidiyaoni. Djukina kena urta hata problème. Eka amani ngiyo, yo hatuna sinao. Eka usalama nguwo, wo hatuna sinao. Eka le djimbo la Mbadjini la Kikomori liheziwa Madagascar, hau Farantsa, ni mwana Mbadjini itso samra, atsunga tu udjiviwa. Yapvo ngari waparao, ya uka fikira hama ndizo, ritsanganye zontsi piya, riumbize association inu. Na mi ngamombo Mungu, haumikani ya ukana wakati ndjoka huibua office, mana leo rika uyari hentsi. Ile Wakomori warambuwe, uka rangu leo, bo Wakomori wa Mbadjini hususwa, ngapvo shama shambwao Ngoma, shahusulihana ne aina ya djimbo la Kikomori, yapvo maudu. Eka ngariparao Radio Comores, ngariparao ye wizara yahe culture. Ya uka eka ngapvo concours, hau ngapvo namna wampareni. Sha humparani pvanu, mbaliye ila istishihada sha kishama, parce que pvanu hini shama. Mtsifanye hama nde mazama he midji yahatru, parce que mazama yo yakina mdji, eka ngoesho mndru wa Mbwani, yapvo nga harumwa shama sho mndru wa Mbwani, ngoesho mndru wa Wadju, yapvo nga shama sho mndru wa Wadju, tsi djailiyo. Mkane ye statut yahanyu, mkane ye règlement intérieur yahanyu, ribaliye rende raidéposer ho wizara heza habari za ndani, warinike ye ruhusa. Yapvo eka risa ngasina ye ruhusa, yapvo hakika ye shama shikantsi, ze banki ngizo tayari ya humsaidiani, ili muhule zombo, ili mfanye namna hata, parce que parmi ne maendeleo yahe raisi wahe daula ndiyo ye culture. Mana huzamba harumwa ze discours zahahe, eka ntsi ketsina culture, na ye culture yahatru sharti ndo kana ndera reme daira. Yo mengoni. Sha tsena nareshelee ukana, harumwa ye culture yahatru, ngapvo ze ngoma za kitamaduni. Yapvo mtsobaki harumwa le djimbo la djau, la clavier, na mwende harumwa ze ala zila. Na mwende harumwa utamaduni waheze sambe, ani mtsilatse utamaduni utsoka yontsi. Haini utamaduni ikao, ngodjo humtiani. Yapvo djo sambe, iyo djaliko, iyo ndaila ya tsifirimbi, iyo ndaila kala, violon. Violon, ngo shina urambe, komanda, sha mtsobaki harumwa magitari la. Parce que ngaritaabihao, ngotsona ndru nde harumwa twarabu, ezo ngo zila zikaziwa na hindri ni na ordinateur sha kutsono wanu. Riziniswa pvala ni ordinateur hata, ila tsi ile Kikomori yakaya. E Komori wo uka wandru. Tsi ba wo uka wandru duhazi. Wakaza hindri nize, agali. Wakaza agali. Na harumwa ze ntsi za Kiarabu. Galabwa ni komanda Abdullahi upashia ye huona. Wadjimizo wandru, à partir na wone madji yahao. Sha ngarizinao. Sha watsodjarikaiziwa bahari, wende wa enregistrer le djimbo studio Hatoni. Udjarikaiziwa, mi ndja paro enda nezina. Donc, yapvo mumparoni, Na humwambiani kwa mkazo yapvo, ngapvo wandru wadjo hamba ukana ye Ustadh Mansuri, leo nge harumwa miziki, na pvo maudu ngadjo mwona harumwa o msihiri wa djumwa, efanye tafsiri ya Qur'ani yo mzo tsumu. Naam. Mi mndru wa social, haini mahala hama ndeli préfet hamba, wadjo uka ndjema zahe mwana Mbadjini, zahe mwana Mkomori, zidjo ukane amani ndo handani, zikane omwendeleo wahahe nkado wa pvili, rangu culture, hudja haini namna, ngaridjo uzisaidia, na si rikubali, rike ma ambassadeur wahatru, ngaritsaho samaha, eka he namna rarongoa, sha ngaramwombeni ukana, rimkubalini, ngaridjo uka porte-parole wahanyu, rahundani ro pvondze. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji wangalizi mridungao ye makati yanu. Pvala pvasa ngaridjo nika mze wahatru Galabwa, ngaritsaho samaha, ngaritsaho samaha, mana ngiyo wadjibu, ze shukra zahaho, Wakomori ngwandzo wazione, randzi ndo wakati ka wa uhono wa mwele tengo linu, ngodjuo kaya linu tengo la upvandzi, na onyi, mfukara handa yaho upvandzi. Yapvo ketsi maslaha, eka kudjaonese fikra yaho, hama nde namna ikao ngaridjuo kaya mze wahatru Mansuri, conseiller à la présidence, no ika wadjibu leo, yarenge furaha inu, hasibabu nde fikra ndjema ya ukaya ye amani yaho wana Mbadjini, ya uka pvadzima. Apvo nge, mze wahatru Galabwa, makati yanu, ngawena omrongoo, wonese mbapvi Wakomori, e namna ye fikra yaho ya waswili, uliho ndo mtsanganyiho waho wana wa Mbadjini. Adjoint préfet, conseiller wahe waziri wahe difai, Komori, shakwe jamaa na sabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Marahaba mendji wangalizi watukufu, mridungao, hama nde namna ikao mwishe discours ya mze wahatru Galabwa, ngaridjo kaya we mongoni mwa ze mfukara handa zaho upvandzi wa Mbadjini, hau rambe wahe Komori. None ze natija zahazo, hamdjo kale nange ze natija yo djumwa apvo. Sidungu. Sidja kundre bahati inu, ngalia, yapvo leo mi ndja paro huona, hau ika dja paro huona, hau ya sasa tsanganya pvanu, kuntsudjua natija ngedjo dja yabaki, yo pote. Sha, e mwananyasi Nuru. Pia, wadjo henda harumwa ye fikra inu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji watukufu, wangalizi, mwaka uridunga, uliho ndo mkamiliho wahe ze discours, ngaritsaho samaha, usoni mwa conseiller. Samahani, ndo harumwa mna nukta mtiti, mana ngapvo wana hitilafu watiti wa kitekniki. Ewa, hamsini. Marahaba, monsieur le conseiller. Mtengweni. Uweza mgachi, anyora mneza na shia, e masiwa ngayo huria. Uweza mgachi, anyora mneza na shia, e masiwa ngayo huria. Utamaduni ne akiba, daraja zitielema. Nyi wangalizi mapija wa le daho la 5 sur 5, Fumbuni Media, randzi le makati ndani wayo. Kartula wa umonisani, umonisani kana o usiku wa leo inu. Unu ndo usiku rakwadja rikaze le bwe la saya lehe le shama la Umoja wa Mbadjini. Ngamdjo kana o Umoja wa Mbadjini ni ibaliya wanadamu wendji, yapvo nde kina mi, yapvo nde kina mwana Matoni, nde mwananyasi bwana Mze Bwana, nde mwananyasi pasteur wahe le shama la Ninga de Comores. Apvo ngamdjo kana wao pia, wao pia ngwao harumwa le shama linu. Apvo yo nde mana ukana ngaritsaho ze samaha zahatru ka kamdjaka mwawahi, mwawaishia. Sha apvo ngamdjo kana furaha ika nyindji hakuu. Yo nde mana ukana hadusubutiri mwambiani kana le shama la Umoja wa Mbadjini. Inu libaliya makinzi beli wendji ngamdjo kana mimi mwananyanyi pvangu, mimi tsi harumwa le shama linu, sha ngami harumwa le shama lahahe Ninga de Comores. Apvo ngamdjo kana karidja djo djuwa ndje mama nde zinu rambe kana ngarizishililiyao. Apvo nde mana ukana ngarunao wazee tsawo hanu, nde mze nge pvanu, eye. Apvo nde mana ukana haurenga tsena ushukuria e mwananyasi, Mngu namrehemu yamlaze pvanu pvwema, Nuru Abda Swalihi harumwa omdji wa Fumbuni, wende mndru watrendeya ze ndrongoo zinu, hapvo ngarenga ro washukurie, ama nde mwananyasi Burwa, Bili, wontsi pia, mtsishangaye, ngwao pvanu, sha kaka mtsuwaona pvanu, ngwao pvanu, hapvo ngaridjo do onana usiku wa saa tsena, handza halilayi, ngasi pvwadzima harumwa le daho la 5 sur 5, Fumbuni Media, mwananyanyi Maulida Hamada, Hambaba Yasini, ha dzina lidjulwao Lida Saplo. Marahaba mendji, ngaridjo do onana wakati wasaya, eka Mngu yapvendze, handza halilayi, ngaridjo undra harumwa le banda la DJ Tony, yo nde mana ukana ngarenga ro kusudeni barnamaji ndjema ya burda, hau mwambiani kana mwana mapasteur, ngasi pvanu ndasi nawe, ishelea, ngasi pvanu ndasi nawe, apvo ngono sedo tsoi pvanu. Maître Pasteur, ero waho neke makini, tsikena hata problème. Na fundi wa Baba Madi, wofu, Baba Madi tsozu. Pia. Tsikane haja. On est là, on est là. Monsieur 40, on est toujours là, on est toujours là, kadala. Ngamdjo udjibiwa. Mwananyasi Jaludi, mwananyasi Papa Lodis. Marahaba mendji, ngaridjo donana wakati wasaya tsena, hau mwambiani kana, marahaba, marahaba. Ngapvo ngamdjo kana, entsanu kwa ntsanu, inu de. Hein? Voilà, marahaba mendji.